Mon Ingtipi aphan kangnang ponchek alam ke aputhak pen APHLC Howraghat atum pen pherangke amei kangni. Dokmoka petrol pump along jangthu kethai dunji petrol adum abangke langpong mudak pusi lamki keklang. Klarjir Ingti Ketharpi Miss Kids Assam 2023 winners palongdun pensi Karbi Anglong arat aphan nongmi kevanpi. Lothan Bangkhojen Teron asai kechiklem pamemedet ajok Ingti Thengkreng arong arat atum pen ning kangsamsi chepaklangpon. Adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Kedamtang Arun pha ingkoi ra sirkep arni APHLC Howraghat atum pen Dokmoka Forest Lodge asai hem along pherangke amei ingnipon. Labangso pherangke amei along APHLC Howraghat akonchun abang Robinson Ronghang pen kaningje pon atengke voreng anghoi amen pen rat atum aphan kachongthui pon kachopanglim alam ke along sitame Mon Ingtipi aphan hem kangsam kebeng pon thek apot CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro pajir pon. Lapen inut arloso lapu-an tangka kachopanglim labangke Team Karbi Anglong atum sitame karchak dun kedodun ajoksi inut arloso sitame lapu-an crore crore atangka kecho kepanglim longloklo. Lasi Team Karbi Anglong atum jongsi karchak dun avele putangte inut arloso ke lapu-an crore crore mate kuti kuti atangka ke kechopanglim aphan ke klempon haihe pu ta alanglitum pen jongpon. Lasi Mon Ingtipi along kecherapdun abangphu bangphi do-an aphan sitame hem kangsam beng lap nangji lapen aron ateng pen sodak pen ingsai vek rengji pusi Howraghat APHLC atum pen pachinipon. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Pini, pherangke amei kehang nangkok abangke lahenlo, non hetjong, ilitum Karbi Anglong kachihuri sai la voreng avarsai alamthe laso athak si nelitum APHLC ahin pen, akehaipi Mon Ingtipi pu aphan chot kelo Karbi Anglong Autonomous Council keja atum aphan mane nelitum kipudun kangtung abangke lahenlo. Athe non laso a-problem abangke lake Mon Ingtipi kosonsi lapu-an, atangka sakuri amen pen, mate kopine gate amen pen, contract thikadar amen pen along along kejor ma, laso ajakong kelonglok ke lake Mon Ingtipi, jongjong laso aning kehang ajakong kali lake arjak do ladak. Laso arjak do pulotangte lake, pudamdak si melo athe lake non apor ke kachepatu apor ave. Jongsi lam paturong pulotangte ilitum akhei mate ilitum alongri virkokji lake non ta virkoklo. Lasi dak ke neli pudamdak mate nelitum APHLC pen kejongdunji ke lake Team Karbi Anglong atum la Mon Ingtipi along arjak itu. Laso apotsi pini alangli lapu-an a-courage mate ajakong kachelong. Lasi dak pini nelitum APHLC ahin pen kipudun kangtung abangke pini Mon Ingtipi, sakuri amen pen tangka kuti kuti ke-en laphan kenep lake kurvangthulo. Ako laso alogot la arjak kepidun an atum aphan tame nep lap nangji lapente hala sakuri amen pen kechonamdun atum aphan tame aron pen ingsai nangji. Athe pi pusi ingsai nangji pulotangte ilitum Karbi Anglong arat mate ilitum akhei atum lapu-an akeduk ilitum asomar aphan chongdat chutilo pensi ilitum osomar aphan lo paporhi pathek pati BA, MA pass det aphi tame sakuri long amu hangjo. Laso hangjo angthek ke pini ilitum theklong dak. Athe edon don ahem bangphi bangpho ta bang longret keplang atum. Lalo pulotangte merit basis pen kali. Pini heme jangle keduk kelak, chuti kechongdat a-osomar kethek ko. Qualified mane merit basis pen interview le, pi pass pu sitame sakuri longledet. Laso angthek ke pini ilitum theklong alo, athe dalal dokok ke. Pini chainong chelong kejor abepari atum asonsi, kosonlo damdor kachikuri lasi, sakuri kelong. Di. Pulotangte ilitum keduk det heme jangle mate chuti kechoda ariso jang atum sakuri kelongdunji aphan akesung dokok. Laso apotsi pini kenamdun atum sitame lake illegal lo. Athe asomar thekthepin sitame sakuri long nangji. Di. Pulotangte kosonlo. Laso ateng pulotangte lake ilitum. Kedamtang Aru niphai 29 arni Dokmoka ahavar Kiching Rongpi arong amekar Kangthim Rongpi kedamtang arni kangsam porphai 7 apor malom pen alangli asai jutdet pen puthot hem kechevangbom ahut Dokmoka petrol pump along jangthu 500 ajangthu nangchuthailo. Lapen alangli sitame hem lechit anke dolo. Voiphit sitame kaprek adap abang alangli labangso abike ke-start-ji aphan alangli sai klemlo. Voiphit sitame labangso abike abang ke-start un-edet ajok sai jokje pen alangli puthot mechanic aphan chehang pensi kopi pusi labangso abike ke-start un-edet ma pu. Mechanic abang labangso jangthu atengki hekphun pen langpon thuke petrol kedoji kalilo, labang ke jangthu si papleng tiran pinlo. মাৰদে, এয়া চা, ডকমকাৰ তেল। যেনে তেনে আগত তেল আছিলে, ঘৰটো পাই গ'ল। মইতো সদায় ডিপুতে, এইটো মোৰ গাড়ী চব সদায় ডিপু। এই। আৰু নাই? টেংকি আছে, লগত? আছে। এই। ভিডিঅ' লে কৰি না। ভিডিঅ' লে কৰি। Lang sai dilo. 500 টকা তেল। Dam dam tak theng dam dam. এইটো কাম নাই আৰু, এইটো তেল। এইটো বহি যাব। নাই, বহিলেও এইটো কাম নাই আৰু, ইমান কাম নিদিব। Chalang ma. La, lang ka thak bole nahi bole ko. Lang ka. Tension botol. Lang hai, lang, la, lang ka thak bole nahi bole ko. Ele extra premium kon kiba taman luti ase to. Extra premium itu. এইটো বটল, এইটো পেট্ৰল দি ঢালি দে টেংকিত। 106 টকা নে কিমান হৈ গ'ল? মালিকৰটো বটল দিব লাগে কৈছে। আৰে, বটল মালিকৰ চিন্তা কৰিব নালাগে আপুনি। খালি খং উঠে, শুনি, ইয়াত মেকানিক ঠিক নহয়, বটল ল'ব নিদিয়ে বুলি কৈছে, খালী বটল। বটল নিদিয়ে? খালী বটল ল'ব নিদিয়ে বুলি কৈছে। কিয় নিদিয়ে? মোৰ ওচৰতে কৈছে ইহঁতে। আৰু নহ'লে কাষ্টমাৰকেইটা আৰু পঠাব নালাগে তো। না, নাই, হেৰি নাই। মই কৈছিলে খালী বটল পঠাব লাগে নেকি, মোৰ তাত ধেৰ আছে। খালী বটল কিমান লাগে? লাগিলে ফ্ৰী দিম বুলি কৈছে মই। টেম্পো লগত লৈ আনিম, ভাড়াটো আপোনাৰ। Hola, hola, bande na bo. Lang thai pon de, la lang de. La mane কেইটা কাৰ্টন আছে? 15 কাৰ্টন আছে। খালী। এইটো পানী হে। খালী লাগে। এইটো পানীটো ইয়াত ভৰাম। নাই, এইখন দাদা ঠেকলং লাগে, চাওক। আৰু পেলাই দিলোঁ। হ'ব, এইটো অলপ লৈ যাম। Laso aphuthak pen alanglitum Dokmoka petrol pump apale damsi chingki chethan damlo, bonsitame lapu anat jangthu anam abang alanglitum chelongledetlo pusi pachini pon. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. नहीं, पहले arni kangsam jangthu thailo. Arni kangsam mane ajo lo 7 baji apor. 500 jangthu thai ponlo. Anke jene tene hem lelo. Hem le pen anke agari abang jangthu kave ason mandetlo. Puthot adap cholailo. Agari damdedetlo. Damdedetlo anke la saran changlo. Ke pipon ko gari damdedet. Pusi pen sanpon nang pusi mechanic along anponlo. Mechanic along pon aphi ke tanki langlo, lang te langlo ke. Alang la pachang. 500 jangthu alongsi 2 liter ni alang kelai den. Ke latum pilo nangpu ke non abik? Non latum nangpu ke. Itu ke chinine ya lo. Non mang latum chikrong den. BOC ke dak Dokmoka. BOC ke Dokmoka. Te nangtum pen pi pu-i mane labangso ajangthu anam aphan pi pu-i? Ajangthu anam mang chelong nangpo. Ini ke ajangthu anam mang chelong nangpo. Choklo. Guwahati rongsopi along Prag Juli ITI Center Machkhowa along Kids Assam 2023 apharman Klarjir Engtipi sitame chepalongdun pensi winner chepalongdun pen Karbi Anglong arat aphan nongme vanpilo. Presenting my own traditional attire known as Seleng Keper along with Pini Vamkot. My name is Klarjir Katharpi. I am 9 years of age. I am from very beautiful place of Diphu, Karbi Anglong, Assam. I read in class 5 from Atur Kimi Academy. I believe that according to me, a beauty pageant is not for every girl for any ambition. My hobbies are dancing and drawing, and I love modeling too. My aim in life is to become an independent woman to serve my own country and to make my parents proud. I believe in myself, that's why I am standing here today. Thank you so much. Have a wonderful night. West Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency Kolonga Lakha hini Karbi rongsopi Seng Engleng arong amekar Harsing Kathar lapen Deepika Kropi atum asopi Klarjir Engti Katharpi arta ningkan kle sirkep lapen lo kacharli labangke Atur KDB Diphu alongsi ingdeng pho-an charlidunbomlo. Klarjir Engti Katharpi bihek arta ningkan phli apen sitame alangli raje along chepatedun aning hangpik ajok kaprek kaprek achatai along sitame chepatedunsi nong-e sitame chepalongdunlo. Lapuson thakthaksi non hejong Miss Kids Assam 2023 along sitame chepatedun pensi kechengsi nong-e chepalongdun pen Karbi Anglong arat aphan sitame nong-e vanpilo. And to you all, my name is Klarjir Katharpi. I read in class 5 from Atur Kimi Academy. I am 9 years of age. First of all, I would like to thank those who are Mane ladak Miss Karbi Anglong kebidun atum a-team abang he. La Gautam Terang pu abang laphansi arjulo sitame la winner along atum aphan an abangke mane hemtun alongsi boha ma boha ke free dolong pi ale he. Amatsi hadaksi mane latum aphan bai padodam koklo mane itum abangke mo final arnisi kachingthumdun thu. Dun aphuthak nangli pilo puji ke? Oh, mane la arnisi abang, mane ha bihek pen, mane kelun kekan fashion show lahai kedo mane aning hangpik. Amatsi neli ta bor-ipiklo, a-osomar ta mane arta avepin pen kedun, ningkan thom pen kelang. Amatsi laso adhi ta pu haidunbom, haidunbom, sitame winner abangke nangvan-ik-ik pen lang he. Sitame pining la ningkan nerkep an kepleng abangke Miss Assam along abangke mane winner nangvanpidet pen ke neli ta ning ta karongpiklo mane la-an sose akangtui along kedun longji aphansi mane nangbor-ipipo pusi chorolo. Konat arni kachepatedam ke? Miss Guwahati Prakriti ITI along. Ke lapen kopi category abang ne kehaidun ke? Category mane Kids. Oh, kids ya mane winner lo longdun. Oh, kids category along di. Kids category. Komantu arni lo ne final ke? Final ke 27 arni. West Karbi Anglong District angkangpi along Amri constituency keparlopon Ingti Thengkri LP School along lo than abang Khojen Ingti lo kachethan pon pameme-det ajok labangso ahavar arat atum pen ning kangsamsi chepaklangpon. Thengkri LP School along lo than abang Khogen Teron irui angbong pen nithom niphli apar ke lo kachethan abang chevanlo. Voiphit sitame lo than thepin pensi malomso aphi rate pasuti det tik ajoksi labangso LP School along kacharmi klimsomar atum akai kenahok ajisi angring dokoklo. Laso aphuthak lapunat School Managing Committee mate thek pen SMC atum pen labangso lo than abang aphan kachingvaiji aphan batai batai pachinilo. Voiphit sitame lapunat lo than abang Khogen Teron abangke apor ave pu pen lok pensi labangso kachingvai aphan sitame alangli kachetongdun thekthe. Lasi lapuson lo than abang asai kacheklem pameme-det ajok abangke nelitum school along aphan ke lapuson lo than abangke nangnelo. Lasi nelitum school along ke kaprek akimi lo than abang mesen aphan le nangtoinoi pusi hadak kedo arong arat atum pen lapen School Managing Committee atum pen sodak pen pachinipon. Te kardom, pini nanglitum ladak pherangke pen kevang ladak Rongthengri arong along nangkahumri apot nanglitum aphan chorolo. Ladak nelitum akesung abangke dopik an khangjang. Ladak ke tovar school pen chenglok, melang pen chenglok, angton anta nelitum ke kesung ke do-o. Voiphit pusitame main thing ke la school abang ke kenangsot. School abang a-teacher ke kedo kedo sita kevang kevang. Vang pusita alangli ha kecheng pen kethan abang here me-o-eder amat kethan abang hedi. Mane alomso vangpo, anke damjui. Lason system mati anke lasi student atum anta alomso kethan chot ta kali, alanglitum, alangli abang mane vangpo ba nini nithom pen ekbar ba irui pen ekbar sonsi vangvang. Anke student atum abang ke kaike amat ke kosonsi kevang thekpo. La amat mane ha kecheng pen ta lason amat student atum anta pat prat phun prat jam an anlo mane. Lasi dak student, lasi student anta avedet ason he. Lasi a school abang alangli sthapit kecheng pen ta ME school, LP school pu, ME school, high school kepass pu avepin la. Laso school abang ke. Lasi alangli student anta non ke avepin pusi ha nangkokpo hedi. Avepin asonlo, ave ta ave, anke lasi. Pini pen ta LP pen ME dampo ta, lang pen lasi adam lor kave pila arideng pen ke, kethan kepathekdun pen ke. Lasi alangli, lasi Doctor Tuliram. Ave pulo ha. Lasi chinine, si boyfriend ta neli pen asap si chini do ha. Chini do mane ateng ke son ha alangli abang. School kevangvedet athe abang ke neli mata pudam dena ta ahok alam ha. Dak arong a president ha. SMC along president lo. Sitame alangliphan ta neli ta pupe kali ha. Neli ta to neli duty an ne pulo aru meeting sitame hanglo. Sitame chu guno so aphan ta neli hang ha. Meeting do senang sar ko. Noi khang kosonsi student kepadoyarji ma itum aphan, itum arong, ma itum school ya ha. Alangli abang ke apor si longle pu abang dak. Lalo. Lasi laso aputhak ta lalo si. Ta akam ke-ongnei pu abang ke alangli pu abang ke lason ha. Neke sono puji ha. BLO akam do. Jo, ko pine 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 a survey nangtang arti. Hai ha. Lason, lason nangthan pu abang ke. Sorkari atum la neta nangkepa asai do o tik se ne bang school bang le tik se nangpupu. Pini abirta ke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thangbi kardom.